Ahi turikugambira eshaaha egi turi aha rutindo rwa Katete orikukonekitinga tauni eya Mbarara hamwe nana ekicweka ekya Katete omuri Nyamitanga ahu motoka eya kaani namba UBH 242J yaaba neegyezaho kuraba aha rutindo ekakwata aha kyoma eki baataire ahaiguru, ekisiika eki baataire ahaiguru kugira ngu motoka empango zireke kurabaho nikwo kugwa kikashanga motoka endiijo eya Premio yaaba neegyezaho kukurosinga nayo erikuza omu tauni eya UAZ Premio ekika ya UAZ 656 R ahu turikugambira ekikondo ekyo kyagwera ezo motoka ibiri. Obwa hati tihaine motoka ninga piki erikubaasa kukurosinga kuruga omu tawuni ekaza omu mwanya ogwa Katete ninga kukurosinga kuruga Katete ekaija omu tawuni bwanyima y'ekikondo ekyo kuba nikiteereraho motoka ibiri aha rutindo aha kandi hati tihaine omuntu n'omwe arikubaasa kukurosinga. Niinye dureeva wa motoka egi kanta eyateerwa orutindo, ntwire nindabaho nka buriijo kwonka naatakukimanya ngu orutindo rubendingire rwaba rugufu kandi tihariho maaka erikworeka ngu motoka erikuhinga oburingwa niyo eshemereire kuba neerabaho. Ku niija nka buriijo nindabaho like ou naaza kurabaho nka buriijo orutindo rwabendinga motoka yangye rwagiteera. Kwonka nikireebeka ngu ebikondo ebyo bakabitamu siminti nkye, baabitamu enkogoto enkye, baabitamu emiteehimbwa etari ha mutindo, nikwo nikyo kyareetera motoka yaakikwataho kikahendera kirihimire. Kwonka abantu abataka nabo nibagira ngu enyimaho ekikondo eki ebikondo ebi bikaba byagyerizeho kuhirima byahingamire byakiikire orubaju nikwo kanso kukwatakwata bwa siminti hamwe n'emiteehimbwa n'otubaare n'otukogote bakagyezaho kuteera ebiraka. Ebikondo bakagaruka bakabyemereza kifuba.